Hola amigos, estamos ahorita en un unboxing de Pokécartas de Dragonite X. Miren. Ok, vamos a empezar a abrirlo. Por obvio, yo soy Emiliano XT Galarza y ahorita estoy de vacaciones en Pensacola. Acabo de ir a Orlando. Esa es mi presentación. Ok, ahora este es mi primer video. Vamos a abrirlo. Ok. Falta un pedazo. Y vamos a sacar la carta normal. Ya todo. Ahí está. ¿Quieren ver la carta? Es Jet Sonic, que quita 80 más 80. Mírenla. Esta es la primera carta. En los comentarios, échenle un like si saco primero este o dale 2 likes si quieres. Suscríbete si abro hoy este dorado primero. Ok, primero vamos a empezar con y necesito algo. Perfecto. Plumón. ¡Ay! ¡Se atascó! ¡Ay! Hello, darkness, my old friend. Regresamos ahorita, vamos a tratar de abrirlo. 2 hours later. Pueden abrir, pídele a un adulto ayuda, por obvio. Ok, vamos a empezar. Ok, primera carta es Hoppy. La pueden ver justo aquí. Quita 10. Tenemos 2 cartas. ¡Oh! Parece muy raro. Quita 40. Rolling Tackle. Creo que no lo pueden ver muy bien, pero tal vez está muy oscuro ahorita porque es de noche. Se llama Nosepass. Ahorita lo estoy acomodando por cuánto hace. Nidorano. P que quita 20. Este es el primer paquete. Litleo, ya tengo como 20 estos. Litleo, ya saben cuando quitan 30. Me tocó Sneasel, que se llama que tiene de ataque Nigel Roll, que es 10 de damage y tiene 60 de vida. No es que parece, o sea, trae brillantino, quién sabe. Que se llaman Shadows, tienen 70 de vida y Range Splash quita 10. Y quita 10, pues
qué raro. Ah. Nidoking. Papa. Casi como Dragon. Los voy a poner con los mejores. 150 de vida. Wow. Pero Dragonite le gana. 180 de vida. Pretty Dice. Ok. Volvimos y voy a abrir el segundo paquete. Y creo que ya se suscribieron y este es el que voy a abrir, el dorado. Pero tengo otro de Greninja que tal vez va a salir Greninja. Ok, lo estoy abriendo, acuérdense. Ay, si no pueden, piden la ayuda a un adulto. Y paren el video. Ok, primero es Deino. Es como... me equivoqué de nombre con la evolución que tenemos. Headbutt Bounce quita 20. ¿Quieren ver? Está aquí. Aquí está la cara y eso. Ok. Uno de mis favoritos. Litwick. No manches, a mí me encanta. Wow, wow, wow. Ya lo conocen, ostras. Chimchar. Que ya sabemos cuál es, Nidora. Una rapidísimo. Bonita. Pero ese es el segundo. La evolución es muy rápida. Ahorita me voy a llevar la cámara a mi cuarto para ver la mega carta que tengo de Dragon. Ok, en la última parte de este video vamos a abrir la mega carta de Dragonite. Ok, ahí voy. Oh my god. Bien mega. Muy mega. Ok. Adiós amigos, nos vemos en la parte 2 de Pokécartas. Adiós amigos. Vamos a hacer la tercera parte, vamos a ver a un amigo mío y vamos a jugar Pokécartas y a ver si le gano. Nos vemos en parte 2.